Hola gente hermosa como estas preciosa hermosas laas y chulos, hoy nos completaremos el 99 noches en el bosque con 2 niños y la fogata de nivel 4 como lo dije en la portada. Así que comenzamos esta partida de 99 noches en el bosque. Como todo top global tengo que cortar madera. Aquí ya entro en una casita y veremos qué podemos hacer aquí. Aquí este lobito quiso matarme pero yo soy el más capito. O no era así gente, perdón, jajajaja. Gente, qué suerte tienen los que no se bañan porque me tocó un revólver pero eso no lo tenía que decir, jajajaja. Aquí ya íbamos a rescatar a Juan Pablo II, jajajajajaja. Aquí ya rescate y lo lleve a la base de Kratos. Hola Pablo. Bueno gente, ya me estoy aburrido, así que no sé gente, estoy aburrido. Sigan viendo. Gente, hace rato cuando estuve editando casi explota mi celular, jajajajajaja, no quiero chamear gente y por eso quiero ser YouTube. Aquí había encontrado 2 bancos y como todo asaltante que soy pues hay que robar, jajaja. Así que vamos a entrar aquí a robar porque no tengo plata. Oh por Dios, qué suerte tienen los que no se bañan, Dios mío gente. Gente, creo que me acaba de agarrar cáncer de ojo gente porque vi a alguien corriendo sin ropa enfrente de mi casa y otro tipo le estaba persiguiendo con un machete. Pero bueno, cosas que solo pasa en Latinoamérica y en Paraguay, Dios mío. Pero bueno gente, aquí ya tengo la fogata al nivel 4, solo falta el otro niño y ya está. Bueno, es hora de usar mi hacha suprema para algo, o sea talar madera. Bueno gente, ya cayó la noche y vamos en el día 6 creo gente. Si quieren más vídeos como este déjenlo en los comentarios y suscríbanse. Si llegamos a los 1000 suscriptores en un mes, les juro que voy a hacer un reto que más me lo pidan. Aquí ya me puse las pilas y empecé a construir cosas como las camas y todo eso. Pero bueno gente, tuve que poner cámara rápida porque ya era aburrido, así que puse más velocidad y me cansé de editar, jajajaja. Pero bueno, encontré mucho combustible. A la bestia crack, casi se cae el trueno en mi cabeza. Aquí me fui a la fortaleza de los cultistas. Aquí fue lo que me pasó y fue impresionante, un lobo me quiso matar hasta que... Aquí fue donde me cagué de miedo porque apareció el carnero de repente. Pero bueno, después de lo sucedido hay que seguir con la vida, no jajajajaja. Pero bueno mis dinos, es hora de construir la fortaleza del rey dino, jajajaja.
Pero bueno gente, ya vamos la mitad del reto. Gente, este video me tomó hacer 2 horas y 50 minutos, así que espero que lo valoren, así que si no le dan like y no se suscriben, yo mismo me iré a sus casas y poner una bomba que hará capun capun. Sigan viendo. Gente, ya me cansé de editar, ahí les dejo una mentira, no soy imbécil, quiero ser famoso, jajajaja. Pero bueno gente, hay que seguir con la vida. Oye Siri, tú, ¿ya te suscribiste? Pues hazlo porque estaremos haciendo muchos retos en el canal, así que suscríbete y toca a la campanita. Pues bueno, sigamos con el video porque de seguro ya quieren que termine esto, jajajaja. Pues bueno gente, faltan tan solo 30 días para que termine este infierno, jajajaja. Pues bueno gente, aquí termina nuestro video, llegamos a los 100 noches, no puedo mostrar más, porque cuando estaba editando mi celular, se bugueó y no sé qué le pasó, pero bueno, hasta aquí el video gente, nos vemos en el próximo video, chao.